Przyszedł na świat na kresach Rzeczypospolitej, w dworku na polesiu. W zimowy dzień był najmłodszym dzieckiem Tekli i Ludwika. Otrzymał imiona Andrzej Tadeusz Bonaventura. Uczył się jak być dobrym żołnierzem, patriotą i obywatelem. Naukę kontynuował w Paryżu. Rozwijał talenty plastyczne i wojskowe. Wyruszył także za ocean, gdzie zdobywał sławę i majątek. W kraju walczył z zaborcami o niepodległość.